Vizuri. Ile laki hapo mbili. Laki hao leta dolari unapeleka Ulaya. Laki Tuachie hata kidogo. Tuachie hata kidogo. Ile laki alileta. Picha Patrick. Saliomba. Picha ya mzee. Yes, sidhani kama mimi ndamwemere nzomwakira. Ile laki amekumbuka. Ndakwemere nzokwakira kuri Van Shinoga. Tutaongea. Sasa story hapa. Sasa story ni Amerika. Oya. Sasa story ni Eti yangu Abel. Mapipo Gwagwana. Ya mapipo. Mwingine mkinywa film. Shamazo picha. Chani. Salama. Abasore banje. Abasore. YM. Akabakara mukanya n'abasore muri 1M murabazi barashinze muzukanye. Bataniye umuziki. Aho mbere kuba bayirutse no gushutinga indirimbo bari kumwe. Yaga. Sats fasha kantu gatoya. Yaga. Superstar. Sezinga mikro. Ariko ngaha turi gacuri. Twegere no bashuritse. Simukamura abishe. Kabisa karuka yuko mubona umuri Sabisa turamaba promabuye akabasi kuko kinoge mekondo ariko nende babwira mutwabita ari kumwe n'abaririmbyi bashasha abaririmbyi novuga neza ko bafise indirimbo imwe benshi akabari indirimbo bakubara bamenyira ko cyane ariko kuva Sadbi abakize ku rwego rwa Facebook akabari abantu bataye kubamenya cyane byimbize cyane akabasi zuba managinga n'umuntu witwa Alan benshi baramunzi ariko Sadbi aravuga ati je ndakunda abana b'impano ndakunda gushikira abana b'impano ndakunda gushikira abana bari ko barakora cyane ndifuza yuko burugendo rwanje ngomba gufata ndifuza ko nsiga ndabahezagiriye so kubahezagira Sadbi nakoresha guhezagira Sadbi barakublessing aguhaye umuzigo amagaca yigira kandi akwibize ko iyo ukoranye na Sadbi ufise ibice 90% byo kumenyekana 100% abasore baracari bato baracafise byinshi byo gukora ariko Sadbi mu myaka mikeya yabo bafise Sadbi abahaye kolabo ku buryo butangaje ku buryo atakintu nakimwe atamuntu umushobora gusigura ngo abitahure na Dino Blessings bakora hit naba Petit Voix barashobora gukora hit na video yabaye hitarana soka Sadbi ndabaramukije bro mahoro cyane Landry mumeze neza ndashima namwe kandi bashime dushimira Imana yo mwijuru tunabakeza kuri visa mwashoye kuronka kuri visa mwashoye kugana mu bigo bya Buraya ego Sadbi nyuma y'imyaka myinshi Sadbi tumonye ugiye mu waragiye ngaho hakwe muri Sweden uyu mu Sadbi giye Belgique ariko urugendo rwa Belgique rutaragenda izindi ngendo Sadbi yakoze benshi baragenda muri Belgique bakabandanya mu bindi bigo ariko Sadbi bazakora Belgique gusa nike kibazo cyo bacarabaye canke nike kintu cyabaye mu tunganyo rya show y'igitaramo cya Sadbi na cyabaye na kimwe nuko ari Belgique bampamagaye Belgique ngenda Belgique kandi nka programme ya tour nari mfise ukuvuga Belgique bavuze bati tukeneye Sadbi ingo ndaje ukuvuga sishaka kuvuga ngo ndagenda France umwanya wa promotion France akeneye promotion n'ahandi akeneye promotion nta mwanya wari uhari iyo Sadbi yakoresheje ni strategy yerekana ko Sadbi hano iwacu mu gihugu yipanze neza kandi kibazo cy'amafaranga atari kibazo gukora show imwe benshi amafaranga turagifise twese ariko tumenya abandi baririmbyi bagiye hanze tubona bakora andi mashow hirya nino iyo strategy Sadbi sigura iki kuri we buri muntu wese afite agahunda na plan schedule yiwe no kuvuga yuko nimba ubundi agenda akavuga ati cyagura ko seri hose wana gahunda bafise agiye washe bagati ndakeneye gusora indirimbo ko labo kandi ni sarandetura surviving in this music industry kugira ngo turonke investissement rero birava Sadbi ushobora kuba nubwo ukora igiteramo kimwe aho wagiye ugagaruka hatabuze abakurondera benshi muri bajya bakurondera bashobora kuba batanze amahera udashima wewe canke niye mpamvu ituma udakora mu bindi bihugu uzumwe nko abandi kenshi bakunze kubikora gushika ubu general management yanje abantu bose baje bavuga bati na price twashize guca nakintu twavuze tuti oya turagenda Belgique turi busy gato kugira ngo tugaruke muhira nimwe naturondera niwe muririmbyi wenyene ushobora kuvuga ati je management atorose visa naje ndabiheba
umwe tumaze kubona mu gihugu cy'u Burundi imvo ni yihe nk'umuririmbyi akomeye uri kwerekana iki kumva yuko umanager wawe umuha agaciro gakomeye cyane institution zitanga visa si ndundi ibintu bitangirwa mu kindi gihugu bizoza kujamo rero iyo habuze visa uragira troubles batsa ariko ntushobora kuvuga abantu bakakumva ukarira basi bakera gusaba byamyeho gutaka byamyeho ikeneye ikintu tagisaba ari n'abazungu basanye ikintu cya manifestation iri pacifique n'ibintu bisanzwe inyifato manager Kensi yerekanye kuvuga ati je nubwo ntaronse visa ndumva ko umuhungu wanjye uja gukora akazi genda ukora akazi wayakiriye gute ni ryambere uzo bucisha icyo kintu ni ikintu ni manager wanje ni manager professionnel yagize reaction professionnel ego Sadbi benshi barabigerageje ariko ntivyakunze yuko ushobora kuja guperforminga ndibuka ndabaherekeza mugiye muri Sweden tubwiye ati umwanya wacu ntari bwatwemereye naho turi bakuru ugiye mu gihugu batoyi bayo baciye bizeri kuri Sadbi abatoyi banje gute ikibazo kimeze gute ufite igihugu Belgique harabari nyuma ya oya ugiye nyuma y'abatoyi bawe mu muziki ariko Sadbi watubwiye ku mwanya wawe iyo gukundiye hari ukora ikintu cyane urabona ikintu cyose n'umwanya wacu sinigeze simba intambwe mu buzima kandi ndashaka mumenye yuko twe turi abantu ibintu byose twagiye tugerako twabigeze ko bigoranye sana diferama swati nibyo Imana yanditse swati n'abantu bashirayo kuboko kuko biri kose ufa kuba ubokora cyane ukagera ku cyo ushaka ugiye gukora igitaramo Belgium waradugije BPM y'umu DJ wari wese nkani wacu mu gihugu sivyo benshi turakunze kubona iyo bashitse muri ivyo bihugu baronka izindi nzira kanaka zo gukora ama collabs ukora ibindi biteramo bitandukanye donc gukora ama project atandukanye ariko Sadbi muri kino gihe ni wacu muri plus 257 amaza majoro menshi adasinzi ariko atudugiriza BPM muziki wacu iteki ki Belgium BPM amajoro menshi ntazinduza BPM biravana sukuvuga ngo muziki ukaze ni BPM irenze cyangwa iki ariko biravana naho n'umuziki ushaka gukora audience yawe ibishaka audience imeze gute audience y'abantu batamba abantu bumviriza gusa rero kuba twadugije tukagenda kuri amapiano no munsi ni sorte yo kwereka dushaka gucira inzira abana bivanye na style zigezweho maybe hawamenya turirimba igiswahili no munsi kenshi cyane zose usubira kumva ndiko ndaririmba ikirundi igiswahili ko kirundi kiratubangamira ikirundi ni kinyarwanda n'abanyarwanda banyumve kuri ibi rurimi rwacu rukigira akantu kugira ngo imiziki yacu ibe international urumva rero ibyo byose ni ibintu ndiko ndakora ugaruka rumbona ruvyumva nibaza yuko ejo tuzadufise ugaruka rwashiriwe inzira ruciye ubwenge rushobora gukora ibintu twe tutakoze Satsi ushobora kuba ugiye mu Bubirigi ugiye gutora akantu tugiye gukorera ariko kandi n'umwe mu baririmbyi agiye afise umuzigo uteguye neza cyane uwo muzigo ugiye ku blessinga mu Bubirigi cyangwa tuwurindirire hamwe nyene Bujumbura no munsi turi tariki 3 ejo ni tariki 4 ni release indirimbo yanje Fagiola Chuma izosohoka mu Bubirigi nzogera nce suguma home urumva Jean ego baramaze ari ibintu bimwe shobora kuzobaho cyangwa kurabamo byari nk'indoto ego baramaze ngo umukuru yamari mukuru kuri Sadbi n'umwe marindi dakunze kubona ko amakolabo aranatubwira ati jewe nishakiye nta kolabo n'ubu abasore babiri baguha gati utamwe kuba twereka batamwe no gukina mu bibuga by'abakuru ku ndirimbo imwe gusa bafise why Sadbi buri muntu wese afise histoire yifashe ukayishira mbuga cyangwa ukayandika ukagira film biraba irasohoka ba film aba bose babonye bafise histoire yabo histoire yo bagera ahantu wese azovuga histoire na why muzomenya igituma twahuye ashaka kuba ari test cyane Satsi aba baririmbyi harimo umwe muri aba muri rugwaruka n'abana bato cyane umwe yaraje muri bose baraje muri show yawe mu myaka y'inyuma bakaza kubatora abavyeyi ati sohoka uno munsi murahagararanye kuri mukuru wabo ni giki ubasigurira kumva muhagararanye uno munsi barabafana bawe bashobora kuza 18 bakabirukana taha abavyeyi bakaza kubatora uno munsi murahagararanye ufitanye igikorwa kandi gikomeye cyane nawe urabishigikira ukavyemeza uno munsi bivuze iki ku bandi bantu kurundi gwaruka rushasha
nimba munyemerera nkavuga ni aba nibo music y'Uburundi nibo future music kabisa. Amashimeshi kuri manager Alan cyo guhuza Sadbi n'abantu basore. Sadbi imagine game irimo abasore bakaze cyane bari maze kuba mu bamaze kuba invested nk'ama miliyoni nk'amajana 5 inoji maze gushiramo nk'umuriyari kandi kamuyi wari nka 2 miliyari tugiye bizoba muri nka tugiye dufata twestimate hamwe byo baka muri 5 urumva ko game izoba imeze neza na generation yose bameze neza bameze fresh kabisa. Sinifuza kwindegi gusiga cyangwa sinifuza ko habucegwa ego ndifuza tubaho umwanya musho gufata urugendo ariko tubifuriza gushika amahoro, tubifuriza kubananya mu ibendera ryacu ry'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi rihungabana mu makungu nkuko mwabikoze mu festival mwakoze za Sweden na hehe mu bidukore mu Birigi mubatubwire kandi ko tubakunda kandi ko tuzoba turakurabisha amaso abira abarundi kandi turiteze neza yuko ugiye kubaha vibe, turiteze neza ugiye gukora ibidasanzwe my brother. Ariko sasa biteguye gute muraja gushira igihugu muri bale igihugu cyagurutse ariko mwanye nigiriye kuyishira amafaranga yanjye ariko uri inkoni wowe tubatukora nka abarundi bari hariya wabiteguriye vibe ni moto sana ingo turirimba neza indirimbo tuva bien kuba indirimbo za Nyerera kuba urugendo rwiza inkuru y'ukuri gushika kuri je vais bien after ucubatamwo Fagiola Chuma. Asante sana bro, urugendo rwiza cyane. Release ya Jo Fagiola Chuma is already out. Patrick kamera yako natumika vizuri. Toa ile image zako za maajabu tutashwana. Nitakuja madami yako. Sitakuletea leo madami. Baba image. Kwa sawa. Leta ile laki hapo mbili. Laki hao leta dolari unapeleka Ulaya. Laki ulileta kidogo. Tuacha hata kidogo. Ile laki alileta. Picha Patrick. Salomba. Picha. Yes, sidhani kama mimi ndamwemere nzomwakira. Ile laki amekumbuka. Ndakwemere nzokwakira kuri Van Shoga. Utaongea. Sasa story of hapa. Sasa story muri Amerika. Oya. Sasa story Burundi. Abel. Ola. Mapipo Gwagwana. Ya mapipo. Mwingine mkinywa film. Shamazo picha. Chana. Pige foto moja familia. Sasa unapiga picha, mzee anatembea. Mzee anatembea. Tuko fresh lakini sasa mzee. Okay. Nenda usichelewe ndege utaendeka hiyo ni sawa, hiyo ile kwa photography. Hiyo ni picha kaza sana. Sazum. Jamaa naona unachungwa tu. Nadhani mimi ndio wa Yesu. Au kimwana andi. Sasa wewe sasa. Moyo peke na muda sasa. Berlin bwana. Genge tunakuja Berlin. Turaje. Haya. Berlin twagiye. Twaje tuje. Piga. Jaya. Kaini picha na kosi. Piga fresh. Ya fresh ni watembea. Berlin tayari.
Baba toka basi. Basi nionyeshe kabla kuachia basi. Au mpenda ni Baba. Picha photographer ipige picha. Chenda nayo ndakufanyisha vitu. Sasa mangola nini vingi sana. naenda kustafuta ni pambane. Tafute pambane. Tuangalie kama safari njema. Asante papa. Taonana, Asante sana. kusimu. Bari diaspora. Run pro. Yo. Fresh. Mjamii ahora mugwana na mpeto ndambya ati abel mse voyage arambya ati ami negeza kuba mali kandi nashito kibuga chindega ashambya ati ndaje mani gumu Uko mtu wangu. mani ye papa wanje Fresh. ndaje Vamos kwa. Sio live. yo Ego. James. Uyu bamwita Ambwe. Umwe bari agent. Niwe muntu wa mbere muri agent wama nyuma y'amafoto abihebye byabiri. Oya. Abihebye. Nza kubibona nimbona uri nyuma yanjye muri binyene ngusangirira. Oui. Ariko kaya kantu karatwitse muze. Urazi ko hageze igihe abantu bose kaya kantu katambwe. East Africa nka yose ikabikora. Berlin Aka ndo unapeleka. Mbona nikado? Ugaruka, ugaruke wewe iki gihugu twako cyanayivuga hantu. Igihugu wewe uri umuntu w'umugabo kiragukunda natwe turagukunda ntuje wera hantu. Wapi ari tutangura haze roma. papa wanje ego None wewe go twanga. Mugabo munyona nakubwiye ko ndiye n'intwambi. Ani naenda bishaka. kandi Kiye yachatse abandi. Inyene harabandi yaziriye guca baruho. Bina babuze. Abo uca bashika. Boko barabafite. Tukumbuke Mungu urafuze. Abei. Basi. Yo. Fresh.
abonye Metu. Oh, Sasa- this is Metu Brown. Metu aka Brown. Black Man International. Yeah. Yeah, Ndamusaba abakunzi ba G5 Sprint. ndabaramukije cyane. Big up sana. Ngira subscribe. None Metu ariko baguma bamyengera ngo atunyoteje. Ndabanyutuza inzoga iyi. Atunyoteje ifoko duha iki project kikazi. So nivyo ndi umuntu amaze kubona ari mu gace agira agire. Ishasha. Mu mission man. Ishasha ni vyinshi. Shasha ni byinshi. Ama projet ni menshi. Yeah. Nabona uri kubona umusaza ngaha ni Mapound. Mapound. This is money. Amahera. Yitwa amahera. Mapaundi ushaka uzoza uramwita amahera. Amapaundi mugongirana amasaha uza na mahera. Amagara amongereza yitwa amahera ya mbere azimvye. Ibaze. Niyo mahera ya mbere azimvye mu isi. Mujama yitwa amahera. Ni ngahi wacu. Amahera ya mbere nayo yitwa amapaundi. Amareyal. Amareyal. Yo mubarabu. Ntavuga cyane. Ntanavugwa mu izina. Bayatanga cyane batanga impapuro cyane. None boss ngaba bafite amapaundi. Kubera amanoti menshi cyangwa urasorora cyane. Nese gitazi. Babona usorora cyane cyane yene byiza. Sinzi impamvu byavuye. Sinzi impamvu Hari ukuntu akuna hari umuntu nzi kuri King Star bita Mwenyemari. Bamwita Mwenyemari kubera iki? Imodoka yose avuga yakoze mu bamanza kuyira. Yego kabisa niwe wa mbere. Abandi bagira Baza mu nyuma. Bace bamwita Mwenyemari. Niyo mpamvu rero naje numvira ati none umujama bakoresha ibitendo. Kugira bamwite mapaundi. Egari ko ebana ageze nk'ahantu y'inoti. Amari number 1. Twari natse bonye. Sabira musa ko afite n'amahera menshi. Raba ko. Amafaranga bayabonera ku. Munda nyene. Yufise amahera urajya urafungura. Jonga nugira ikibazo cyo gucaga keke, nugira ikibazo c'inkoko, nugira ikibazo ca brochette. Arepa zirafungura. No, raba ngene raba. Ramujama yirirwa mu rumonge kugimike. Niyo mpamvu yamye inyuma ya kamera. Ngere wari mikeke gusa. Hari mikeke myinshi. Yazi kuri n'ibitirosa hotel imikeke Ni bafite hotel nziza mani. Umukeke waho rero kubera nawe ujya ari ubusa. Narigeze kubaza nagiranja ne abana. Mu mbingene ndi fake jewe impamvu batanyise mapaundi. Yenda baza ati none ijya mikeke uje kugwa ngahe. Kubera twama twagiye nabaje baseze ugahera ku murongo umukeke bacambwira ngo umukugwa senkani mira ajavuga ati abana imodoka yapfuye ntiyogera mu rumongo nacenda biheba kubera aje twaguma twikomanda n'uyu muje abantu bose ageze rumonge kuri n'ibituro nta kindi ajya atarumonge avuga ati je ndagiye umukeke ajya hano hararenze mve hotel nziza mengo ntiwomenya ko ari no ruguru y'isuku rirenze Mapound nuramutwara Metu kuri n'ibitirosa. ahora hija Turi mahuguruye. Oho. yakwe Igihe bayigura niyo hari uri Mapound. None ari niho twari turi. Yap. Okay. Aba watangiwe ni fresher kwera imikeke. Ikeke size n'amafresh. Hari plage yitwa ni Malibu. Mawimbi. Ya plage irakunzwe. kandi shayigezweho harabita mawimbi yashushe gose niho ntaraje Ifoko Mapound aradutwara. Ryari. oya mugo munywa mwagiye jewe ubwo je nije numutwara mani kubera uyu mugabo ndamuvugeho akantu gato uyu mugabo je ndamukunda gose kubera ko hari umukinyi we nkinisha kandi kabivuze nkinisha umukinyi nkinisha umuntu yiwe urakinana urumva ko turi family je nije nzoja kumushimira ahubwo kuri mapaundi kuri mawimbi izopanga umwanya tayi wewe nujya muntu mumbarire tugende tugiye kudusororera nje kubasororera kubera ko yamuntu umukinyi mwiza dukorana fresh kandi arakunda igikorwa ca sinema imbere ya sinema nta kintu muzana donc mubwiye isaha niyo nyene ndi rero mu bisango je ndashima je nikomeza Reka dufate ko ari weekend nyene. niko bivuze no Reka dufate ko ari no weekend. nemeye umwanya wose azobivuga je naheje Oya Mapound arahari projet yazihejeje ubu ariko umwanya wose azobivuga nzoca ngira pasi ndamujana Oya